بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. Сурат Ӏодессачул тӀехьагӀа йоах АллахӀа, уж мунафикъ нах, царех цаӀ уж вокхарна бӀарахьежаш йоах, шоайла бӀарахьежаш. БӀарахьежаш, сага бӀаргадайрий шо аьле, яхаш санна, иштта бӀарахьежаш шоайла. Цул тӀехьагӀа дӀаболхаш, дӀабирза дӀаболхаш. ДӀаберз уж, АллахӀа дӀадерзадаьд цар дегамаш, уж хӀама кхета ца деш дола къам хилар бахьанца, хӀама кхета ца деш бола нах хилар бахьанца. Укх аятагахь АллахӀа цу мунафикъ наьха куц хьоаду, тӀаккха вӀаший сурат Ӏодессачул тӀехьагӀа пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم, аят хӀама Ӏодессача, цо Ӏодийшача, уж мунафикъ нах бувцаш, уж хьагучабоахаш, вӀаший бӀарахьежаш латташ хул уж. Шоайла бӀарахьежаш уж, тӀаккха из бӀарахьежар мишта хул аьлча, уж вӀаший къамаьл дувцача хана, уж къайлагӀа къамаьлаш дувцача хана, сага бӀаргадайрий шо яхаш санна хул цар взгляд. То есть вӀаший бӀарахьежаш уж, тхьовра вай къайлагӀа дийца долаш дола хӀама сага бӀаргадайнадий, саг варий цига яхаш санна, иштта шоай гучабалар кхераш, иштта куц да цар. То есть сага бӀаргадайрий шо яхаш смысл йолаш, иштта бӀарахьежаш латташ хул уж шоайла. Дег чу из уйла я цар, бӀаргадайрий шо яхаш, бӀаргадайрий шо яхаш. То есть сина хайна цунна яхар да цар, пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم, из аят Ӏодессачул тӀехьагӀа иззал иштта шек болаш укх дингахьа, из пайхамар хиларгахьа, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча, из АллахӀа цунга хайтарга из кхетац цар. Цул тӀехьагӀа хьалгӀайтте дӀаболхаш йоах АллахӀа, дӀаберз уж. فانصرفوا, дӀаберз уж. Пайхамара юхера, صلى الله عليه وسلم, Къуръанага ла а ца дугӀаш, суратага ла а ца дугӀаш, цу чухьа цар сакхаташ дувцача хана, цар куцаш дувцаш дола сурата ла а ца дугӀаш, хьалгӀайтте дӀаболхаш. ТӀаккха йоах АллахӀа, уж дӀабирзандаь, дӀабирзе цигара дӀаболхаш ма йоахий АллахӀа. АллахӀа йоах тӀаккха: صرف الله قلوبهم. АллахӀа дӀадерзадаьд цар дегамаш. Е дуӀа долаш ала йиш йолаш да ер. АллахӀа дӀадерзадолда цар дегамаш аьнна. АллахӀа дӀадерзадаьд цар дегамаш. То есть, дикача хӀаманагӀа а, тавфикъагӀа а, дика хӀама хьаде аьттув баларагӀа а, иман дилларагӀа а АллахӀа царна, цун элчанна царна, صلى الله عليه وسلم, цу мунафикъ наьха дегамаш АллахӀа дӀадерзадаьд, хӀана аьлча, بأنهم قوم لا يفقهون, из хӀама кхета ца деш дола къам хилар бахьанца. То есть, униженный нах ба уж, АллахӀа цар дегамаш дика хӀаманах дӀадерзадаьд. АллахӀагара цун хьехамаш кхетабац цар. Курал еш а, нифакъ, лицемерие еш а. Куралли, лицемерие бахьан долаш, иштта АллахӀа хьехамаш хьатӀаэцац цар, кхетац цар уж хьехамаш. Цудухьа لا يفقهون йоах царех АллахӀа, хӀама ца кхеташ дола къам нах ба уж аьнна. То есть дӀадувце кхетац цар, хьехам кхетабац цар. ТӀаккха уж дӀабирзачул тӀехьагӀа, то есть пайхамара тӀа юхера, صلى الله عليه وسلم, цу аят дешача хана, цу сурат дешача хана, цар куцаш дувцаш, хьалгӀайтте цигара дӀа а бирзе дӀа ма болхий уж. ДӀаберзар бахьанца дий цига ла а ца дугӀаш цу Къуръанага. АллахӀа цар дегамаш дӀадерзадаьд, цунца царна бекхам баьб царна. ТӀаккха из маӀан, из моттиг белгалйоаккхаш оаха, хоза моттиг, къамаьл доаладаьд Ибн Къаййима, رحمه الله. То есть АллахӀа цар дегамаш дӀадерзадаьд йоах АллахӀа, уж дӀабирзандаь, ла а ца дугӀаш хьалгӀайтта уж дӀабирзандаь. То есть АллахӀа Ӏазап деннад царна цар дегамаш дӀахьовзарца царна. Иштта да хьона йоах, нагахьа санна лай, саг АллахӀах дӀаверзе, АллахӀах дӀаверзе саг, АллахӀа бекхам бергба цунна, цунах дӀаверзарца царна. Кхы аьттув баргбац цунна АллахӀа юха тӀаверза цу сага. То есть цкъа хьо АллахӀах дӀаверзе, АллахӀа бекхам бергба хьона, кхы хьа аьттув баргбоацаш цу хӀаман тӀа хьатӀаверза. АллахӀа юха тӀаверза. ТӀаккха Иблиса, لعنه الله, Иблиса къиссат хьадоагӀа тӀаккха дӀахо. Ибн Къаййима, رحمه الله. Цо даь долаш дола хӀама. Из АллахӀа Ӏаьса хиннача хана, то есть цхьан приказа АллахӀа из Ӏаьса хиннача хана, ший латташ дола, ший цу Ӏаьса латташ дӀалаьттачул тӀехьагӀа. То есть Иблиса, عليه اللعنة, Адама, что почёт еш, лерхӀамна сужуд, поклонение еш хиннад-кх из цунна. ТӀаккха куралла юхадаьннад-кх из цига, духьалдаьннад из АллахӀа приказа. ТӀаккха цу хьа ший Ӏаьса латта дӀа а лаьттад из. Из латтар бахьан долаш АллахӀа тӀаккха фу даьд цунна? Бекхам баьб цунна АллахӀа хӀара, любой, моллагӀа долаш дола, Ӏаьсал йолаш дола хӀаман тӀехьа нах тӀабеха болаш хилда цун хьал. Цун хьалхара цо, из Ӏаьса хилар бахьан долаш дий АллахӀа, хьалха из дӀадерзар бахьанца. Из бахьан долаш АллахӀа массадола Ӏаьсал йоккха яр яле, зӀамагӀа яр яле, еррига Ӏаьсала нах тӀабехаш, иштта долаш хьахилтад из, иштта бекхам баьб цунна. Иштта хул йоах Ибн Къаййима, رحمه الله, АллахӀах дӀавийрза саг, АллахӀа бекхам бу цунна, цун белха тӀехьа лелаю АллахӀа, мишта из кхы юха тӀаверзаргвоацача АллахӀа. То есть из наказание хургья цунна. Цудухьа АллахӀа дина гӀо эшача хана, АллахӀа дина чӀоагӀа, геттара чӀоагӀа гӀо эшача хана, бусалба наха чӀоагӀа гӀо эшача хана, АллахӀа арадовла аьннача хана, шо ара ца довле, аз Ӏазап лургда шоана аьлча, шо ара ца довле, аз шо доацаш кхыбараш хьабоалабе дикабараш, царца царна хувцаргда шо аьнна аьлча. Приказ АллахӀа хьаенначул тӀехьагӀа хӀаьта цунах жоп ца луш, дӀавийрзар, джихӀада ара ца воалаш, иштта бекхам хул-кх дукха бейнаб-кх вайна из морг болаш бола бекхам, дукха наха бекхам хинна цу тайпара, цар дегамаш дӀахьийза, кхы юха цу хӀаман тӀа хьа ца боагӀаш. АллахӀа къахетам баь мел воацар, АллахӀа, АллахӀа йола дина тӀа хьатӀавена гешт дар дийха тоба даь мел воацар. ДӀахо йоах АллахӀа, ер сурат чакхдоалаш тӀехьара ши аят. Царех цаӀ да ер, укхаза пайхамар вувц дукхагӀа, صلى الله عليه وسلم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Шуга элча венав, йоах АллахӀа, шун дегӀамегӀа волаш, то есть шугӀа волаш, адам долаш, хӀама юаш, тӀаккха Ӏарбашта доссаш, Ӏарби волаш, хӀана аьлча Къуръан Ӏарбий меттала доссандаь, цу Ӏарбашта юкъе из воландаь волаш, царех волаш, иштта кхеллав из АллахӀа. ХӀана аьлча кхыдолча къаманах волаш из кхелла валаре, Ӏарбий мотт бувцаш воацаш, тӀаккха хьатӀаэцаргвацар из. Къоабалдергдацар цо яхаш дола хӀама. Цудухьа Ӏарбех волаш, шун дегӀамех волаш, АллахӀа элча венав шуга, йоах. ТӀаккха цун куцаш хьаду АллахӀа, из мишта да. عزيز عليه, цунна тӀехьа хала да, йоах АллахӀа. Цунна тӀехьа хала да, новкъа да, зе хул цунна, хала да цунна. ما عنتم, шоана хала долаш дола хӀама. Шоана хала долаш дола хӀама пайхамара тӀехьа хала да, صلى الله عليه وسلم. Шоана хала хилча, шо кӀаьддалча, шоана цхьа во хӀама хилча, шо тувладалча, оаш керасталча, хала да цунна тӀехьа. حريص عليكم, шоана тӀехьа сутара ва из, то есть оаш иман дилларга, шо нийсдаларга сутара ва из, иман диллача нахаца царна геттара чӀоагӀа къахетаме ва из. Шоана тӀехьа сутара ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оаш тоба дарга, шо тилларах, нийсдаларга, тӀаккха саг тувлавелча, цу уммата бола нах тувлабелча, цу заман чухь кераста нах а кхыметтел, цар иман дилларга чӀоагӀа сатувсаш, уж тувлабалар чӀоагӀа новкъа долаш, иштта хиннав из, хӀана аьлча, укхаза бувцараш, общем, берригаш нах ба. Цхьаболчар бусалба нах ба цига бувцараш, аьннад, иман дилла нах ба цига бувцараш, цунна хала да яхаш дар. А имам ТӀабарис, رحمه الله, нийсагӀа дар, общий хьаденад из, йоах. Общий хьаденад из, Ибн Ӏаббаса аьннад из иштта, رضي الله عنهما, АллахӀа из хабар, из дувцаш дола къамаьл мишта да, общий хьаденад из. Цунна хала да, ший къаманна цхьа во хӀама хилча, царна хала хилча, уж тувлабелча хала да цунна. ТӀаккха ТӀаккха вопрос возникать де йиш йолаш хул. Кераста наха уж тувлабелча, Ибн Къатадас йоах, رحمه الله, табиӀинех вола, сутара ва из, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тувлабеннараш бий, уж нийсбалара тӀехьа сутара ва из. Бусалба воацар вий, из нийсвалара тӀехьа сутара ва из, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иззал чӀоагӀа сутара хиннав из, кераста вар, цу ирдаларга сатувсаш, цу ислам хьатӀаэцарга сатувсаш, тувлавеннар нийсваларга сатувсаш, иштта чӀоагӀа сутара хиннав из, тӀаккха хало тӀаеча бусалба наха из хала долаш цунна, деррига хӀама хала хиннад цунна. ТӀаккха иззал чӀоагӀа кераста наха из хала долга цунна, из хала цунна хилча, тӀаккха вопрос отт вай, йоах, масала. ТӀаккха мишта хила йиш йолаш да, мишта куц даьд цун, йоах, из цунна хала да аьнна, иштта цар тувлабалар, хулий царна во хӀама тӀакхаьчача, цунна хала да аьнна куц мишта ду цунна. Ше ма варий, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кафираш боабеш, цар тӀехье в плен лувцаш, цар рузкъаш захватывать деш. Имам ТӀабарис иштта вопрос нагахьа санна хьаоттае, йоах, цхьан саго оале, йоах, цу тайпара. ТӀаккха ответ да цун, малагӀдар да: «إن إسلامهم لو كانوا أسلموا كان أحب إليه من إقامتهم على كفرهم». Цар ислам хьатӀаэцар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа дезаш хиннад уж керастала тӀа дӀалаттарал а. Цар из Пайхамар харцварал а. ТӀаккха из цар харцваьчул тӀехьагӀа, цар керастал даьчул тӀехьагӀа уже хьакъ ба уж АллахӀагара цу наказанега. АллахӀагара из наказани яь езаш ба уж. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара хала хиннад, АллахӀа куц даьд цунна, цунна хала да аьнна, шоана цхьа хала долаш дола хӀама шо тувладелча, оаш керастал дича, шоана хало кхаьчача, из хала да цунна аьнна куц даьд цунна. ТӀаккха уж нах тувлабелча, тӀаккха уже аба АллахӀагара фуд царна? АллахӀагара эгӀазлонга а, АллахӀагара наказанега хьашт ба уж, АллахӀагара наказанега хьакъ ба уж. То есть йоагӀа царна наказани. Мишта? بالقتل والسبي. Лувцарца а, в плен боабарца а. ТӀаккха АллахӀагара яь езаш йола царна наказани я из. Но изначально цар иман дилар дезаш ва из. Цудухьа укх аято вайна хьахайт, ер уммат къахетаме да ер, джихӀад деш да ер. ДӀаийлача, эггара къахетамегӀа бараш муджахӀидаш ба ала йиш йолаш хьал да, хӀана аьлча, муджахӀидаш эггара къахетамегӀа хӀама, цар действительно кераста волча сага цар иман дилар сатувсаш бараш уж ба. Цар иман дилача сатувсаш бараш уж ба. ТӀаккха ала йиш я саго, цар иман дилар сатувсаш боасам бу цар аьнна. Вокхача вож ба къахетамегӀа даггара царга да призываш еш бараш. Призываш еш бараш бац къахетаме, цар шоай дегӀамаш Ӏехаду, нах Ӏехабу. Призываш ю оаха яхаш, призыв иштта яц. Пайхамаро яьча беса хила еза призыв, صلى الله عليه وسلم. Призыви цунца цхьана туре хила деза цхьана. ТӀаккха призываш ю оаха, нахаца къахетаме да тхо, иман дилаш ба дикагӀа деций яхаш къамаьлаш деш бараш, цар е иман дилар хилац цар, нах кхы а чӀоагӀа керастал чу чубоагӀа, тилар чу чубоагӀа, тувлалу, бусалба вар керастал чу чувоагӀа, керастал ший керастал тӀа дӀалатт. ТӀаккха муджахӀидаш низагӀа уж нах кӀалхарбаха гӀерташ бола нах ба. То есть кераста саг цар плен хьалаьцача, цар из лай ваьчул тӀехьагӀа шоашта, лай ваьчул тӀехьагӀа впоследствии дӀахо дуккха моттигаш хиннай Пайхамара заман чухь иман дилла, صلى الله عليه وسلم, кераста нах. Масала, Хьавазин тайпа хьалоац вай. 4000 саг хьаараваьнна хиннав тӀом бе аьнна Пайхамара духьал, صلى الله عليه وسلم. 4000 саг почти дукха мел бараш, кӀезига мара боабаь бац царна юкъе, дукха мел бараш фу даьд, плен лаьцаб, уж берригаш цул тӀехьагӀа тоба даь, ислам хьатӀаийца Пайхамар волча хьабаьхкаб, صلى الله عليه وسلم, плен лаьцачул тӀехьагӀа. Уж плен лаьцачул тӀехьагӀа цхьаннахьа дӀа а бийхка багӀа бац уж. Плен лаьцачул тӀехьагӀа, как трофееш санна дӀа-хьа бийкъа хиннаб уж сахьабашта юкъе. Цар дезал, цар истий дӀа-хьа бийкъа хиннаб, цар имущество дӀа-хьа йийкъа хиннай. Уже как трофей хиннай из, имущество хиннай из бусалба наьха. Имущество лай волаш хул, предметаш хул, тайп-тайпара хул. ТӀаккха из уже как трофей хьаяьккха, дӀа-хьа йийкъа хиннаб уж берригаш, ну, ислам хьатӀаийцачул тӀехьагӀа, хьатӀаийцад-кх цар ислам, хьатӀаийца. Цо хьахайт вайна, цу джихӀадо мел боккха пайда бу, мел чӀоагӀа нахага ислам хьатӀаийцад цо. Иштта цхьа случай мара яц вай ювцаш, уж мел случаеш дуккха я умматагахь, халифат йолча хана, укх динга хьакхаччалца, Ӏа уж хьалаьцачул тӀехьагӀа, тӀехьа уже бусалба наха юкъе уж шоай кара хӀама доацаш баха болабелча, цар тӀехье а, царна юкъе хьалкхе йолаелча хьа хьалаьца йолаш йола, низагӀаш хьалаьца бале а, но впоследствии цар фу ду, ислам хьатӀаэц цар, дин бӀаргагу царна чухьнахьа, цу юкъе, цу среда чу хьалкхув уж, ислама юкъе, бусалба дина юкъе хьалкхув уж. ТӀаккха даьша шоаш хьатӀаэц, цар ца эце, цар тӀехьено хӀитте хьатӀаэц ислам. Ӏа уж битачул тӀехьагӀа, Ӏа даӀват де воал со яхаш, бахийта, Ӏа керастанашца къа ца хила йиш яц, къахетаме хила ма везий яхаш къамаьлаш деш, лицемерие лелаеш къамаьлаш деш вагӀача фу хул? Уж шоай керастал тӀа дӀалатташ, на самом деле цу мо волча саго жожагӀате дӀачубахийта уж, йоах цо. Вокхачар муджахӀидаша хьаарабаха беза, кӀалхарбаха беза уж, йоах. КӀалхарах ца воаккхар вий, ву вай, йоах. Из цар действие хьахайташ йола смысл из я из. Цар действеш хьаяхаш дола къамаьл из да. НизагӀа кӀалхарвоаккхаргва, йоах цар, кӀалхарваккха безам боацар тӀа жожагӀатенах. Ялсмале гӀоргволаш бола наькъа дӀатӀаваккха гӀерташ. Нагахьа санна а, яьнна духьалваьннар вий, туг ца тугаш дӀачуваха, кӀалхарвала ца тугаш вар, ислам хьатӀаэца ца тугаш вар. Из морг бараш боабу. Из морг бараш боабу ший джихӀада наькъаца. Цудухьа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хала хиннад цунна ший умматагӀа, ший къаман бола нах керастал дича, деррига хӀама хала хиннад цунна, но тем не менее, хӀаьта а царна духьал джихӀад де дезаш да, хӀана аьлча цар деш дола керастала бекхам из ба, АллахӀа бе аьннаш бола. Бакъда цар ислам хьатӀаэцаш дикагӀа хӀама хет цунна, но вождар ца деш даргдолаш дац, вождар хьаде дезаш да, хӀана аьлча дингахьа йоккха основа я из, йоккха основа я из, доккха хьукам да из, АллахӀа шарӀангахьа латташ дола, царна духьал джихӀад дар. ХӀана аьлча доккха аьнна хӀана йоах вай, хӀана аьлча Къуръан чу цунах лаьца аяташ геттара дукха даьхкад дера. ТӀаккха тӀеххьара аят укх сурата чура, قال تعالى, АллахӀа йоах: «فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم». Нагахьа санна уж дӀаберзаре, йоах, Ӏа алалахь, йоах АллахӀа Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «حسبي الله», аьнна, алалахь. АллахӀ ва сона кхоачам, АллахӀ ва-кх сона кхоачам, АллахӀ кхоачаме ба сона, АллахӀ кхоачам ба сона, из воацар шийна Ӏибадате хьакъ долаш кхы Даьла вац-кх, аьнна. Цу АллахӀа тӀа болх тӀабулл аз, йоккхача Ӏарша паччахь ва-кх из. То есть Ӏа уж тӀабийхачул тӀехьагӀа ислам тӀа, Ӏа уж дин тӀа хьатӀаболаяьнна, Ӏа даггара хьатӀабийхача, уж дӀаберзаде, цар къоабал ца дой, Ӏа хьаденаш дола царна насихьат, Ӏа хьаденаш дола дин цар хьа ца эце, Ӏа тӀабийхаш дола хӀама из нийсхо, из нур, свет, цу хӀаман тӀа уж хьа ца боагӀе нагахьа санна, «حسبي الله», аьле, алалахь, йоах, АллахӀ ба-кх сона кхоачам, аьнна. Из воацар шийна Ӏибадат де кхы вац-кх хьакъ долаш. Цу АллахӀа тӀа болх тӀабулл аз, цунца тешаме ва со, цунах тешаш ва со. Цунна тӀа, цун гӀон тӀа болх тӀабулл аз, АллахӀа гӀонах тешаш ва со. Цу АллахӀага да-кх гӀо а, цу АллахӀага да-кх са товжар а, со тӀаверзар а, из ва-кх сона гӀо деш вар а, сона духьал яь волча сага духьал. Со дӀавийрзачунна духьал гӀо деш вар АллахӀ ва-кх, аьле, иштта алалахь, смысл из я-кх цун, имам ТӀабарис хьааьннача беса, رحمه الله, цу аятах. Из йоккхача Ӏарша паччахь ва из. То есть Ӏаршал йоккхагӀа кхы хьакхелла кхоллам бац АллахӀа, эггара доккхагӀа бола кхоллам, творени АллахӀа фу, Ӏарш я, цун трон. ТӀаккха из хьоаяьй, йоах АллахӀа, хӀана аьлча эггара йоккхагӀа из йоландаь дар, цу Ӏарша паччахь ва из. Цу Ӏарша паччахь ва из, из доалахьа я, цун дӀахо мел дола хӀама цун доалахьа да. Цудухьа из мел долаш дола хӀама доалахьа долаш вола АллахӀ, цунна тӀа болх тӀабулл, аьле ала, «حسبي الله», аьле ала. Из воацар шийна Ӏибадате хьакъ долаш кхы паччахь вац, е Даьла вац. Из воацар шийна Ӏибадате хьакъ долаш, шийна мутӀахьа хила хьакъ долаш кхы вац. Иштта сурат чакхдаьлар, укх суратагахьа дукха хьехамаш бӀаргадайра вайна, хезар вайна. Укх суратагахьа доккхий приказаш, доккхий амраш да АллахӀа хьаде аьннаш дола. Дукха лоравала везаш дола хӀамаш хьехадар вай. Къаьстта ер сурат духхьал кераста нахацара хьал а, мунафикъ нахацара хьал а, джихӀадацара хьал а белгалдоаккхаш дар. ТӀаккха ара ца воагӀаш волча сага хургдола Ӏазап а, наказанеш а, бекхам а малагӀа хургба, из белгалдоаккхаш дар. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.